Bon bini un bia mas den e cas di Señor. Nos ta ban continua cu nos Ministerio Hogar y Famia cu ta bisa e poder di oracion. Anochi nos ta ban cuminsa cu nos servicio di canto. E prome cantico nos ta bay canta, cantica 655. 6, 5, 5. E ta bisa Feliz ta e cas unda Dios ta. Unda amor ta reina, unda e deseo pa agradá Dios tambe t'ei. Ki bo ta bisa? Felis ta e kas ei. Nos ta ban kant'el ku tur loke nos tin den nos awenochi. Kantika seis, sinku, sinku den bo himnario. Seis, sinku, sinku. Nos tur. Felis te cas unda Dios ta, unda ta reina amor, unda tur su deseo ta di agrada Señor. Felis te cas unda Hesus pa tur ta aprecia grandi chikitu, grandi chikitu unitu su nomber ta laba. Felis e cas unda oracion ta sigui stima Dios su palabra, Dios su palabra te timon cu e barco ta guia. Señor laga nos tur awor di mes acuerdo ta. Uni nos tur den bo amor i di bo pas gosa. Ora Señor uni nos den su amor, nos por gosa di su pas. Bo ta bisa. Kuater ocho sinku. Nos ta bisa konte tur, pero tur nos pruebanan. Kada hogar, kada miembro di famia, konte bo prueba. I no karga nan bo so, E ta esun ku ta yuda, e so por. Kiko ta bisa? Katika kuater ocho sinku. Nos tur huntu kantando. Mi mester konta Jesus mi prueba, mi no por karga nan tur mi so. Den tur problema, den tur problema, E ta yuda mi, E ta stima i ta. Ban kant'é Mi mester konta. Mi mester konta Jesus mi prueba, mi no por karga nan tur mi so. Mi mester konte, mi mester konte, Jesus ta yuda. Mi mester konta. Mi mester konta Jesus mi pena, E ta amigu ku kompashon. Si mi pidié, si mi pidiéle, E lo libra mi, termina tur mi. Ban kant'é mi rumannan, mi mester konta, mi mester konta, Jesus mi prueba, mi no por karga nan tur mi so. Oh si mi mester kont'é, mi mester kont'é, mi mester kont'é. Jesús ta yuda, Jesús so por. Poko n'e mundu na maldad tala. mester kont'é. Mi mester kont'é. Hesus ta yuda riba e mundu. Mi ruman, laga mi tende bo kanta. Mi mester konta, kant'é. Mi mester kont'é. So ban kant'é un bia mas. Mi mester konta. Ban kant'é un bia mas. Mi mester konta Hesus mi prueba, mi no por karga na tur mi so. Mi mester kont'é, mi mester kont'é, Hesus ta yuda, Hesus so por. Ai asina mes mi ruman ta Hesus por yuda Hesus so e so por. Ki bo ta bisa? No pasa mi dushi tata tende mi orashon sinku seis nuebe Mientras na bo mi ta roga no pasa mi bai. Kantika sinku seis nuebe. Nos tur cantando. No laga mi dushi tata tende mi oracion mientras na bo mi ta roga no pasa mi bai. Ban canta y bisa oh Cristo, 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 Cristo. Tende mi orashon mientras na bo mi ta roga, ay no pasa bai. Guia mi semper na bo trono. Na mi dushi pas, na rudia bo dilanti, yuda mi Señor. Ban canta Cristo, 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 Tende mi orashon mientras na bo mi ta roga, ay no pasa bai. Mi ta confia den bo gracia, mi ta confia den bo gracia, mi ta busca bo. Pura awor tur mi malesa, salba mi, o Señor. Cristo, Cristo, tende mi oracion, mientras na bo mi ta roga. Ay no pasa. Oh si bo ta fuente di consuelo. Bo ta fuente di consuelo. Mas cu bida e ta. Ken lo mi tin na mi lado. Ken mas solo bo. Oh si Cristo. Cristo, Cristo, tende mi oracion, mientras na bo mi ta roga, ay no pasa bai. Nos tin sigur ku awe nochi, miéntras nos ta roga na nos Hesus, e lo no pasa bai. Ta bèrdat? Dios bendishoná bo awe nochi. Kada un di. Kon bai awe dia dia di amistad? Kon a bai awe? Bon? Hopi app di amor, hopi app a bai rond, no ta berdad? Mi ke kompartí un app ku mi tambe a haña ku ta bisa asin'aki, No warda pa bo ser stimá, sino stima, duna, buska i entregá tur loke bo tin. No keda warda riba e barku pa yega serka bo, landa bai serka dje. Un Juan tres diesocho ta bisa, Yu chikitunan, no laga nos stima ku palabra, ni ku lenga, ma ku echo i bèrdat. P'esei, tur dia nos mester duna i stima manera Kristu a stima nos. P'esei mi ke gradisí Dios awe nochi pa e gran amor porderoso i berdadero mi a siña atraves di añanan den mi bida. Tin ku yama Dios danki pa e amor berdadero aki ku tin den mi kurason. Ta p'esei un bon bini bia mas. Nochi mi rumannan. Versíkulo kuater te ocho. Amor tin pasenshi, amor ta kariñoso, no ta yalurs. Amor no ta gaba i no ta arogante. E no ta komportá su mes indesente, e no ta buska su propio interes, e no ta wòrdu proboká, e no ta warda renkor. E no ta regosihá den inhustisia, ma ta regosihá den e bèrdat. Tur kos e ta tapa, tur kos e ta kere, tur kos e ta spera, tur kos e ta soportá. Ocho, Amor nunka no ta faya, ma pa loke ta donnan di profesia, Nan lo wòrdu kitá pa loke e lenguah e lenganan eseinan lo stòp, pa loke ta konosementu esei lo wòrdu kitá. Awor nos ta bai den un palabra di orashon. Nos ta resa. Nos Tata ku ta den shelu. Mi ta yama bo danki pa e dia djawe, kon ku bo a kuida pa nos kada uno aki den. I danki pa un dia mas, i danki pa permití ku nos kada uno por a yega akinan. Esnan ku ta na kabina ainda apurá nan paso pa nan tambe por yega, pa nan tambe por haña mas di bo palabra, Señor. Danki, Señor, pa tur kos. I yuda kada un di nos ku tin e parti awenochi. Tur esaki mi ta pidi bo den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Mi kier a invita kada un ku nos por a lanta para. Nos ta ban pasa den momento na ki mesora pa nos kantika tema, Nos Hogar. Nos tur huntu, nos hogar, nos hogar ta un refugio, un caminda sigura pa curasonnan. Nos hogar. Nos hogar, un bon fundeshi, Caminda e fuerte ta sostené esnan mas débil. Nos hogar, nos hogar, ta esperansa, No por tin espacio nunca pa arogancia. Nos hogar, Nos hogar, shelu chikitu, un refleho di Señor, su hogar divino. nos ban forma hogar, un hogar sin divishon, unda nos tur por ta unu, un den Cristo i su amor. Ku e meta, ku e meta pa nos biba semper uní, ku Jesucristo den nos hogar. Asina mes, nos hogar, nos hogar, lugar bunita, unda tin pordon i apoyo na abundansia. Nos hogar, nos hogar, núkleo sagrado, ku kalor, amor i pas i bon ehèmpel. Nos hogar, ku hopi afekto, unda amor ta dominá den tur aspekto. Nos hogar, nos hogar, aunke no perfekto, den nòmber di Señor, lo e ta kompleto. Laga nos ban forma hogar, laga nos ban forma hogar, un hogar sin divishon, unda nos tur por ta unu, un den Cristo i su amor. O si ku e meta, Ku e meta pa nos biba semper uní, ku Jesucristo den nos. Un bia mas, laga nos ban forma hogar. Laga nos ban forma hogar, un hogar sin divishon, unda nos tur por ta unu, un den Cristo i su amor. Ku e meta pa nos biba semper uní, ku Jesucristo den nos hogar. Nos ta terminá bisando, ku Jesucristo den nos hogar. Amèn. Nos por sinta. Felis anochi. Kon a bai awe? Nos ta kla prepará pa skucha e parti nos ta bai a tresé pa hermana Crystal Pieters. Laga nos pone nos atenshon. Bonochi, bonochi. No ta bai prediká si no, pero nos tin un programa pa tur hende awe nochi. E título di nos programa awe nochi ta Mi estado sivil ta bon bon. Ta bon tòg? Mi estado sivil ta bon bon. Nos programa ta wòrdu repartí den tres parti. Anto nos ta kuminsá ku e promé parti ku ta pa e solteronan. Anto mi pregunta awenochi, nos por papia, nos por papia, pasobra mi no ta bai prediká. Ken ta un soltero? Pa nos, ken ta un soltero? Mi no ta skucha bon pasobra mi ta un tiki hopi leu for di rumannan, dus si nos por papia un tiki mas duru. Ken ta un soltero? Ablief? Un hende sin kompromiso? Un hende ku no ta kasá? Ken mas? Un hende ku ta su so? Tin algu mas ki ban un hende bisa algu? Un hende ku no tin yu, pero e no tin yu e ta ta kasá, e ta soltero? No, tòg? Oke, nos ta bon, nos ta riba e kaminda. E ora un soltero ta un persona ku no ta envolví den niun tipo di relashon seksual, relashon romántiko, noviazgo riba término largu, E no ta kasá, e no ta komprometé tampoko, òf e por ta un persona tambe ku a skohe di su mes ku e ke ta soltero. Solamente ora mi tabata prepará e programa aki m'a ripará ku e ora e hendenan ku tin pareha, laga nos bisa nan ta den noviazgo, nan a keda manera den un parti meimei ku no tin un término pa nan. Paso nos tin soltero, anto nos tin kasá. Pero e hendenan ku ta meimei den e, kon ta bisa, e área shinishi ei, nan tambe ta konta si. Nos no mester deskuidá nan, ni e solteronan tampoko. E ora ei si mi hasi e pregunta aki, kua ta e tiponan di soltero ku nos tin den nos iglesia? Algu ta bini den nos kabes? Si mi puntra kua ta e tipo di solteronan ku nos tin? Awor nos a menshoná hendenan ku ta soltero, ta hendenan ku por ta ku nan no ta kasá, keseinan, pero tin mas ta puntra promé ku mi kontestá. Dus ta e hende ku no ta kasá ei, hende no ta kasá, pero tin otro terminologia òf nòmbernan pa hendenan soltero asina ei. Ke tal di un hende ku su kasá a fayesé? Un biuda tambe ta un hende ku ta soltero, tòg? Ke tal di un persona ku tin ku ta biba den kas e ku su yu, un mama òf un tata soltero, nan tambe ta soltero, tòg? Ke, abli? Ta kon esei ta bai, bròdu? Mi n komprondé. Uhum. Uhum. No, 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 bròder. Bròder ta bai trese un problema aki. Bròder ta bai trese un problema den iglesia awenochi aki. Si e personanan ta kasá ku otro, nan ta kasá asta ku esun ta biba ya banda, e otro ta biba ya banda, nan no ta soltero, nan ta kasá. No. Ke men di bròder, laga mi wak ku mi ta komprondé ki bròder ta bisa bo. Si e dos persona aki ta kasá, anto esun ta sintié den su soledat den su kas, e ta un soltero? E ta afkomstig di soledad berdad brodo pero soltero ta soltero anto e no ta kasá. Si e ta kasá e ta kasá anto si e no ta kasá e ta un soltero. Si, nos no ta trese problema den iglesia brodo por fabor. Anto nos tin e solteronan ku pa motibu di divorsio, nos tin e personanan ku ta soltero pasobra nan no a kasa nunka. Nos tin hendenan ku ta soltero pasobra nan a skohe pa ta soltero, dus nos tin diferente tipo, tipo, di soltero. Awor, ta algu malu si un persona ta soltero? No. Pero ere, dikon nos ta pura hendenan pa kasa anto, ora nan no ta kasá? Sí! Nos ta puntra nan ki dia nan ta haña un hende, ki dia nan ta haña yu, ki dia nan ta kasa pa kaba, bo no por ta bo so, torna ku buelta si soltero no ta algu malu, dikon nos ta hasi esei? Mi ta tende, mi ta tende tur kos ku Rey ta bisa. Harassment, berdad, mi ta fulis hermana, harassment. Ki mas nos ta bisa? Dikon nos ta hasié? Redu, aki bo ta bisa nan ke sa redu. Yalusí di e status, esnan ku ta kasá ta yalus riba esnan soltero. Tambe tende kuantu kos nos ta tende aki. No ta algu malu si un persona ta soltero. Laga nos ban wak kiko Beibel ta bisa tokante di soltero. Nos ta bai lesa Promé Korintionan shete, shete te ku nuebe. No ta bon si mi por haña un persona ku por lesa pa mi? Soltero, por fabor. Sea ku tur hende tabata manera ami. Sin embargo, kada hende tin su mes don di Dios, un na e manera aki i otro na e manera ya. Ma mi ta bisa e solteronan i e biudanan ku no ta bon pa nan ku ta bon pa nan si nan keda manera ami. Ma si nan no tin dominio propio, laga nan kasa. Pasobra ta mihó kasá ku tin masha pashon. Sí, lo mihó. Nos a skucha ki e versíkulo ki ta bisa? E promé punto ta e ora ei pa ta soltero ta un don di Dios. Pablo no ta menshoná ku pa ta kasá ta un don di Dios. E ta bisa ku pa ta soltero ta un don di Dios. Anto meskos ku mi a hasi awor ei, e preguntanan ku mi a hasi awor ei, si ta pa si pa ta soltero ta un don di Dios, ta dikon nos ta hasi e ora ei manera kos soltero ta malu? Dikon e hendenan ku ta soltero ta sinti nan malu e ora ei? Dikon ora yega momentu pa papia tokante di, la mi di ami usa e palabra solteria, mi sa ke no ta eksistí pero mi pon otro palabra awor aki, papia tokante di ta soltero e nan ta kuminsá sinti nan malu, nan ta sinti nan por ta un tiki deprimí. Dikon anto Beibel ta bisa nos klaramente ku pa ta soltero ta un don di Dios? Anto Pablo mes tambe ta bisa na versíkulo shete, Ku ta bon si e solteronan i biudanan keda manera nan ta. Anto mi ta spera awenochi rumannan ku nos por transformá e negadifis negativismo ku nos tin pa ku e asuntu di soltero den algu positivo. Pasobra no tin nada malu ora un hende ta soltero. Bon, e di dos punto nos ta bai lesa e ora di Promé Korintionan shete, 27 ku 28. Un otro soltero por lesa esaki pa mi? No buska separashon. Bo ta liber di un esposa. No buska un esposa, ma si bo kasá, si bo kasá, bo no ta peka. Ma si bo kasa. Ma si bo kasa, bo no a peka, i si un bírgen kasa, e no a peka. Ma eseinan lo sufri tribulashon den e bida aki, i mi ta trata di spar boso di esei. Ok. E di dos punto ta ku tin bentaha tambe ora ku bo ta soltero. Den e versíkulonan aki, Pablo ta tratando na duna un konseho, tratando na spar e solteronan. Versíkulo 28 ta bisa bon kla ku esnan ku kasa lo sufri tribulashon den e bida aki. Anto mi ta bisa asina aki, meskos ku nos a tuma e e teksto òf e parti di e versíkulo ku ta bisa, Si bo no tin dominio propio, mihó bo kasa numa, nos ta tuma e versíkulo ei hopi na serio, tòg? Pasobra hopi bia esei ta bin dilanti. Anto, meskos ku nos ta tuma e versíkulo ei hopi na serio, laga nos tuma e versíkulo aki tambe hopi na serio. Anto, den Beibel Koriente e ta bis'é mas kla na nos. E ta bisa, Pero mi ke salba boso di e problemanan ku hende kasá ta haña nan kuné den bida. Den otro, den Bijbel Santu e ta bisa tribulashonnan, pero den Bijbel Koriente ta bisa, Mi ke salba boso di e problemanan ku hende kasá ta haña nan mes kuné den bida. Anto, nos ta lesa Promé Korintonan shete, 32 pa 35. Un otro soltero, por fabor. Simplemente ta bisa, Esun ku no ta kasá ta okupá su mes ku e kosnan di Señor. Kon e por agradá Señor? Ma esnan ku ta kasá ta kibra su kabes ku e kosnan di mundu. Kon e por agradá su esposa? I su interesnan ta keda dividí. I e muhé ku no ta kasá i e bírgen ta okupá su mes ku e kosnan di Señor, pa e por ta santu tantu den kurpa komo den spiritu. Ma esun ku ta kasá ta okupá su mes ku e kosnan di mundu, kon e por agradá su esposo? I esaki mi ta bisa pa boso mes bon, no pa pone restrikshon riba boso, ma pa boso biba na un manera apropiá, kompletamente dediká na Señor. Ok, amen. I e punto aki ta bisa nos ku ora bo ta soltero. Bo por dediká bo mes mas na e trabou di Dios. Bon, na e momentonan aki, mi a pidi un par di persona ku ta soltero pa nan konta nan eksperensia komo soltero. Anto no ya e ta keda teoria so, teoria so, pero nos ta mira i nos por komprondé kon hendenan ku ta soltero ta pensa i eksperensiá e parti soltero tambe. Bon, si por, nos ta pidi si por bin dilanti pa hasi e parti aki, mi ta yama nan nomber. Nos ta kumsa ku hermana Adelina? Un bon nochi. Ok mi rumannan, ami por bisa mi rumannan ami a biba un bida completamente soltero for di mi yong te aworki. Boso a lo bisa mi bo tin yu toch eh, pero mi tin yu pero un mama soltero, laga mi bisa asina. E no ta un bida fácil. Mi ta bisa ora ku bo disidí pa tuma pa biba un bida soltero sin un hende, sin un ayuda di un hende hòmber huntu ku bo, e no ta un kos fácil. Na promé lugá, e ta bo ta bai awe ku un desbalanse den krio di bo yunan. Esei ta unu sigur. Pasobra komo mama bo no bo ta tene palabra ki hopi bia, Mi ta mama i mi ta tata pa mi yunan. Nunka di bo bida Lo bo por ta tata pa bo yunan si bo ta un muhe. Un tata ta un tata, un mama ta un mama. Ya, e mucha mester, ami ta bisa e mester di dos kabes, e mester di kuater man, e mester di kuater wowo, ku kuater orea. Ya, anto esei ta e desbalansenan ku bo ta haña komo un soltera, un mama soltera. Mi ta papia awor aki di mama soltera. Eksperensianan ei mi tin den bida. Tambe, mi rumannan, e no ta fácil. Pasobra ora bo disidí bo ta soltera, bo no tin yudansa di e parti di hende hòmber, tambe finansieramente ta abo so ta poniendo bo sèn riba mesa. Ya, si bo no ta haña yudansa di e tatanan, ta abo so. Anto ora bo para fuerte, mi rumannan, nan ta laga bo so tambe. Pero mi rumannan, mi por bisa mi rumannan e eksperensia di mi ora ku mi tabata ta fuera di Kristu, e tabata ta un desaster. Pero ora ku mi haña Kristu, esei a duna mi balans. Esei a duna mi balanse, mi rumannan, anto forsa kaminda ku mi tabata sinti debilidat. Kaminda ku mi ta tin falta e dos wowonan ku e kabesa ya, mi tabata pidi Kristu Hesus p'e para einan pa mi. Anto esei a duna mi fortalesa pa mi sigui padilanti. E no ta fásil, mi rumannan. E no ta un kos fásil. E ta un kos ku bo tin ku tuma desishon. Anto mi rumannan, Bo tende tur critica, ma tende hermana ta bisa wor ei, nan a bisa bo bon ta casa, mi tambe a pasa door di coki, m'a pasa el pafó di iglesia, hasta den iglesia tambe maya hende ta bisa mi bo tin cu casa, mi ke casa cu bo, mi ke casa, mi ke casa, hasta bo bisa casi forsa bo. Hasta esei mi a mi a experencia den dje. Pero ke tu bai mi ta bolbe bisa, m'a pone Cristo Jesus mi dilanti den balance te na e momentonan. Nos ta gradesé hermana Adelina pa su pida eksperensia. Esaki ta e ora e eksperensia di un mama soltero. Hermana Esther, ta trese mic pa hermana? Sí? Mi ta yama Dios danki pa su promesanan ke ta ke tin pa nos. Mi a pasa mi a sa ku apesar ku mi kasá a fayesé, mi sa ku e tabata huntu ku mi, e tabata yuda mi den tur kos. Mi kasá a fayesé, tata dia ku el a fayesé e tabata un tri, tabata hopi tristu, su kosnan ke ta henter den kas tabata tei, su outo ke tabata kore, tur eseinan tabata pone ku mi ta bira di tur dia mas tristu. Anto kon m'a yu m'a. Mi por a konsolá mi mes, ta mi yu muhé ku tabata sali tur ora ta huntu ku mi. E tabata bai laga mi keda fin di simannan bai su kas bai keda. I tambe mi tin e yunan di mi yu hòmbernan ki esakinan ki ku ta pone mi okupá tur dia, anto eseinan nan ta yuda mi. Tambe Dios a Dios a yuda mi den ke men di. Tambe nos tambe e biniendo iglesia tabata ta yuda mi hopi. E rumannan di iglesia tur a yuda mi, e kantamentu den iglesia tur eseinan a yuda mi. Eseinan, p'esei mi ta bisa si loke a pasa si nos tambe a pasa den e mesun Kos ku ami a pasa, laga nos kòrda ku Dios t'ei i e ta kla pa yuda nos. I mi ta kontentu tòg pasobra un dia ku Hesus bini, lo mi por bira mi kasá atrobe. Nos ta gradisé hermana Esther, esposa, pa su eksperensia. Esaki ta un eksperensia di un persona ku su kasá a fayesé. Nos ta sigui ku Brother Noiti. Bon nochi rumannan. Ya, loke mi por bisa ta ku e no ta fásil pasobra nos niun no ta plania. Ya, mi ke men nos tur sa ku, òf nos tur sa, mi ta asumí, tin hende ku no sa, pero mi kasá a fayesé. Anto, ora bo ta plania, bo no ta plania ku esei aden. Bo ta plania te na, te final, ke men di bai hopi largu nan bo ta bisa. Anto, ya, e. Djaweps a mardugai of mainta ku malanta ku e no tabata tei mas. E ta mi ta kòrda, a mi djis duna un keme chikito, mi ta kòrda ku tabata aña di covid, un un pareha su kas un di nan a fayesé, anto e otro a pidi pa e wòrdu. Matá, ke men di pasa angua of te kosnan ku nan ta hasi na Hulanda of ta afó. Ok, mi di e hamba ei su kabenta ta bon. Pero ora ku e kos ei a sosodé ku ami, m'a komprondé kiko e hòmber a sinti. Anto mi tin ku gradisí mi rumannan Pa e e apoyo, e forsa a bini na kas a durante malesa a hasi tur kos. Anto e rumannan tambe ku a bini e mahinta ei trempan. Mi tabata mi tabata bai mi bida a kambia kompleto. Mi tabata bai laman tur dia, anochi bai piska. Bai seka hende ki bai seka mi tabata ke mi bida a kambia kompleto anto ke men di e ta e ta e ta e ta un kos pa fer mi no ami no ta mi no ta wende di kushina mi no ta para mi no tabata kushina mi no ta mi por a hasi algu den kushina ke men di ya ora ku mi tin un smak por ehèmpel un bia dos bia por ta te tres bia pa aña mi ta tuma e kushina over. Pero mi mester a siña kushiná hopi lié. Pero el a bai hopi bon. Mi ta, mi no ta kushiná bon, pero tur mi kuminda no ta sali bon sí. Sí, asina mi ta bisa no, paso mi no, mi no ta un kòki, mi no ta kushiná doble. Rápido mi mester a kushiná, pero mi ta, mi ta, mi ta kontentu sí ku durante ku Mi kasá ta ta den kushina, mi tabata tei sí, paso awe mi por hasi un un lanzaña, mi por mi por mi por hasi algun pida kos, no? Anto. Mas siñor pidi ora ta malu drumí, tambe mi mester a kuminsá kushiná, anto mi mester a bi e tabata bisa hasi kiko, hasi kiko, hasi esei, ke mi mester a kushiná, mi mester a siña kushiná hopi lihé. Anto pa mi kaba terminá, hopi bia nos no ta balorá e kosnan chikitu ku un di e parehanan ta hasi. Mi ta pone tantu komo e hòmber komo e muhé. Mi ta kòrda e promé bia ku mi a bai na stof pa mi bai hasa funchi. So mi a riba ora ku kushina funchi ta sobra algu, anto esei nos ta hasi atardi. Ora mi bin atardi mi ta haña e funchi kayente pone nan pa mi. Sa ku ta mas o menos sinkor mi ta yega, mi ta haña e funchinan kayente pone nan. Awel, e promé dia ku mi mester a hasa e funchinan, m'a yora den kas. Pasobra omi di ora asina aki lo m'a haña e kosnan aki kla kaba. Anto tin bia nos no ta balorá e kosnan chikitu ku un hende ta hasi. Anto ami tabata bisa, es pensa ami no, ami tabata bisa, m'a hasi tur loke mi tabata por, tur loke mi tabata tin aden m'a hasi, pero si mi tabata sa ku ta asina kòrtiku bida ta, Por tal lo mi por hasi mas. Anto un konseho mi tin e ora ei pa tur nos rumannan ku ta nan kasá, frei, bisa e hende ei ku bo ta stim'é. Bisa e hende ei ku bo ta stim'é i no ku palabra so manera e ruman a bisa, pero ku echo tambe. Ta tin un kos mas mi kere bisa. Sí, ke men di bisa e persona ei ku bo ta stim'é, no ku palabra so pero ku echo, ke men laga e hende sa. An, tin bia nos ta yega kas, por real, laga nos pone riba e hende hòmbernan awor aki, bo ta yega kas bo ta haña bo pañanan labá, porta striká, kas limpiá. Pero nos no ta ripará òf nos no sa tin bia e sakrifisio ku e kos ei ta trese kuné. Ami ta laba lanta tin bia, mi a yega lanta mitar di sinku pa mi kuminsá laba paña. Ke mi awor aki mitar di sinku, sinkor pa mi laba paña. Ke mi ora mi sali seis or ya mi tin dos tres La di paña labá kaba pone na waya enton un par pone abou por taba bin kologá. Ke men e ora nan bo ta kuminsá sinti e sakrifisio ku e hende ei tabata hasi pa abo. Anto mi kier akonsehá tantu nos hende hòmbernan komo nos hende muhénan duna balor na e kosnan chikitu. Paso al final di kuenta ku bo ta ripará ku ta e kosnan chikitunan ei ta ta e kosnan mas grandi. Amén. Bon, entre tanto Dios tabata bon durante Entre tanto tambe Dios tabata bon ku mi. Um, ya, mi tin un señora masha masha bunita mi sinta patras ei. Anto nos taba yendo hopi bon. Um, Mi ora mi kushiná, mi ta evit'é bin kome. Último aki el a kome jambo, anto el a kome papaya tambe, papaya stobá. Mi ta gradisí Dios tambe p'e bendishon ei. Danki brodu. Ora nos a haña un mama soltero, nos a haña un biuda. Biuda, yudo, of hende muhe ku su kasá muri, o hende hòmber ku nan kasá muri. Anto, e parti aki mi tabata kier hasi el'e pa nos por komprondé ku hopi bia nos ta mira hendenan soltero, pero e por ta hopi duru. Anto te kaminda ku nos por, nos mester ta einan pa nan pa kurashá nan, pa motivá nan, pa duna nan un tiki mas tantu amor pasobra nos no sa kiko nan ta pasa aden. Anto tambe ku nos por mira ku despues di un morto algu bon tambe por bin afó. Ok, e ora nos a sigui ku nos lastu persona di e parti di soltero kual ta Tanchi Tamara. Bon nochi. Mi tabata ta kore stage na Hulanda, anto tabata tin un aktividat. Anto nan a puntra, Unda bo ta mira bo mes aki sinku aña? Tabata tin binti piko aña nai. Mi di mi ta mira mi mes ku un trabou, un outo, un kasá, un yu muhé hòmber, un yu hòmber anto un yu muhé. Tempu a bai, mi a bin Kòrsou bèk, tempu a bai mi ta wak, nan no ta wak mi, esun ku ta wak, esun ku ta wak mi, ami no ke wak. Despues un amiga di mi a lanta un club di soltera, anto hende hòmber plus hende muhé, anto einan M'a konosé un hende, anto el a dura un tiki asina, anto no tabata ta loke mi tata ke, anto e kos a kaba. Despues, ta mi hasi historia kòrtiku, despues di hopi aña, m'a topa un bon amigu di mi, anto nos a bira bon ku otro, nos tabata ta bon ku otro, despues e kos a bira serio, despues e kos a bira mas serio, anto despues tata no. Anto e tabata ta un sentimento mixto, tabata ta manera mi tabata un tiki tristu, pero ta otro un banda mi tabata tiki aliviá. Anto mi ta gusta lesa buki, mi ta lesa un buki anto ta tin para den un dje bukinan stop throwing pity party for yourself, ke men di stop di ta Tristu pa bo mes. Esei ta ta eigenlijk un di e tres kosnan ku a kambia mi perspektiva. E den un otro buki el a bisa manera, No focus riba bo mes, kuminsá hasi kos pa otro hende. Anto e di tres kos ta ku den Beibel, Isaías 54, kuater òf ta sinku ta bisa, Bo Kreador ta bo esposo. Anto mi ta gradisí Dios masha masha tantu pa e versíkulo ei mes. Mi a kuminsá hasi kosnan. Mi gusta biaha, ke mi tabata ta biaha tur ora ku mi ta por. Mi a bai siña kore kabai, mi a bai siña kore piano. No a bira nada así, pero mi a bai siña toka piano. Anto mi a kuminsá pinta, kual ku mi ta hasiendo te ainda. Anto esei ta hopi dushi. Anto hasiendo eseinan, Señor a yena mi. Mi ta sinti mi bon. Mi ta hopi contento cu mi solteria. Mi ta bin y bay ora cu mi ke. Mi no ta cushina e dia cu mi no ke. Mi no ta laba paña pa mi ta bisa cuanto tempo. Mi no tin cu limpia cas. Ke mendi mi bida di soltera Ta dushi, mi no por keha. Señor ta bon, Señor a yena tur e mi bashinan. Anto eigenlijk te awoki mi tin ku konfesá manera si mi mira un hende wak mi den mi direkshon mi ta bira mi kara masha leu mesa ya banda. Anto eigenlijk mi ta haña mi ta haña dushi ku mi por ta asina aki. Mi por bisa si ku un banda mi ta haña. Tristu ku eigenlijk nos ta hasi komo si fuera ku ta ku kasa ta e úniko kos ku un hende por logra den su bida. Anto tur hende ta focus manera bo ta yòn anto bo tin un kasa anto no tin nada no tin nada diferente. Mi por bisa manera un ehèmpel mi a bai Cuba i nan nan muchanan ta kasa masha yòn mes. Anto mi por comprende esey paso nan no por biaha, no tin hopi cos di haci ke mendi esey so tin. Pero pa nos akinan tin hopi cosnan cu bo por haci. Anto e cos cu mi ke bisa ta tambe manera si bo ta soltera disfruta di bo bida. No sinta warda pa mi haña un hende anto ora mi ta bai disfrutá òf hasi kosnan. Bo por kuminsá disfrutá. Anto si bo topa e hende, e ta bai bon. Anto si bo no topa e hende tambe, si bo ta disfrutando, bo no ta bo no ta sinti niun falta, bo no ta sinti niun bashí. Anto si bo ta soltero, anto bo ta, mi ta bisa, bo ta haña chèns di krese tambe. Paso tin be e hende muhernan ku nan ta kasá anto un kos daña den nan kas ta e hende hòmber tin ku hasié òf ta supos di hasié. Anto siendo soltera mi mes tin ku subi un trapi anto drecha un kos un kaminda. Anto mi ta haña masha great mes pasobra bo ta haña sa kiko bo por, kiko bo no por, anto bo ta siña mas kos. Kemende ami ta gradisi Dios pa mi solteria. Anto mi ke kurashá kada un sol kada un ku ta soltera òf soltero ainda disfrutá di bo bida a lo máksimo te ora si bo disidi ku bo ta kasa si òf no. Danki. Pues asina aki rumannan nos a haña un bista di tur diferente tipo di soltero ku nos tin den nos iglesia. Anto mi ken pa nos kòrda ku pa ta soltero por ta hopi duru pa sierto personanan, pasobra Dios eigenlijk nos a no a krea nos pa nos ta nos so, pero sorry, djis kòrda ku Señor tabata sa for di prinsipio ku lo bo tabata ta soltero Òf soltera na e momentunan aki. Anto e tin un plan pa bo bida. Dios no bai sinti bo malu, bo ta yora na kas, mare mi ta tin un tòrna, mare mi ta tin un buelta, òf por ta tin e personanan ku nan kasá a fayesé. Nos por komprondé esei ta ta e ta tris, e ta hopi tris, hopi doloroso, pero kòrda semper ku Señor t'ei. Bon, e ora ei nos ta bai awor aki den nos parti di orashon ku Hermana Marilyn. Mi ta pidi tur soltero ku soltera pa bin dilanti, asta e parehanan ku ta den un relashon. Dus bo no ta kasá, pero bo ta den un relashon, bosan tambe ta bin dilanti. Anto Hermana Marilyn ta bai resa pa Señor protehá nos solteronan i libra nan for di tur tentashon, i tambe pa Señor kore ku tur soledat i negativismo tokante di ta soltero. Bon, dus e ora nos solteronan por pasa dilanti, nos tin un parti di orashon spesialmente pa nan na e momentunan aki. Bo, am, ora ku mi ta laba paña, e yopa ta ta traha, am, mesla. Anto e e ora mi ta saka e pañanan for den for den e baki di paña, e meiandan e tabata kansa mi. Anto Joba no ta boltu e meia. Ke men mi ta e meia anto ami tin ku bolte. Ke men rumannan por maginá rumannan e meia di un mesla anto ho abo tin ku bo e e koisi ta kansa mi men Jobo Bo por bolte mena aki. Yo por kata bem te kere bo por bolte mi no por e koe ta hopi stinki koe ta ole yo por yo por bo por bolte mena aki. Asina rumannan yo por a bin siña e ta boltu su mena. Te awor aki no tin problema pasobra e ta ni traha mes lama. E kos a kambia kompletamente. Dios ta bon. Asina ei ku diferente kos Bo ta siña ku, ya, tiki tiki nos tin ku kambia kosnan pa nos siña biba. Anto, ya, maña dos minüt pero tin mas kos ku mi por konta, pero mi por konta mas. Pero rumannan, gloria na Dios! Nos ta sigui ku Wiley, mi no sa ku Lilian Weaver ku Polonia ta papia ainda? No? No? Oke. Ok, un bonochi. Creo que linkami den algo aki. Pero nos ta bai trata na splika tog ora nos a bin huntu con a deal cu cierto indiferencianan. Mi tin cu bisa e aña aki p'e gracia di Dios nos haci bintiseis aña casá. Anto m'a lanta cerca mi wela cu mi tanwela tabata tin ocho yu anto m'a mira hopi cos pasa Einan. Anto esui tabata un parti ku a yuda mi masha hopi. Anto ora mi a yega na iglesia, ku bo buta e parti spiritual, einan bo ta kabi mira tur e kosnan manera mester ta. Claire tin diferente hòbi. Anto e hòbinan ta bon, pero tin hòbinan ta bai den ekstremo. Mi ta bai menshoná un. Un dje hòbinan ei ta lesa. By the way, laat mi bisa esuki, ora bo ta kasá no trata na kambia e hende. Bo no ta bin kla. Trata na abo ku bo Dios wak kon bo ta deal ku e persona. Anto un di su hòbinan ta lesa ke men ma ora nos a kuminsá enamorá, fecha e tempu ei Claire ta lesa hopi. Ok, nos a drenta den matrimonio, e ta siekoi ketu bai. Ke men tabata tin un kashi buki na kas, mi di ku ne wanta. Kashi buki a kuminsá yena. No kumpra e bukinan dos dos, ban kumpra nan unu unu. Anto tin kaminda e ta bisa bo asina aki, Wak, mi ta kumpra e buki aki pasobra mi mester un kapítulo so den dje, pa bo san sa kon ekstremo e lesamentu ta. Pero e lesamentu no ta algu malu, e ta algu bon. Pero bo mester sa kon pa balans'é. Te ku awor i mi bai busk'é na trabou, e ta yega kas, nos ta drecha pa bin misa asina aki, anto e ta dal un baño, bisti su paña, kai riba kama, ke ta hasi? Lesa. Ok, pasobra ta esei ta su hobby. Anto kon mi a deal ku esaki? Dor di krea mas aktividat entre ami ku ne, mas salida. Sali bai segun tanchi, manera djadumingu nos a bai segun tanchi ku nos a bai kasi tres kuater luna pasá. Keda tres kuater ora tin mi bai seka su rumannan, bai asina ei. E úniko manera, pasobra dia mi bai kambi'é, e koi ta bira problema, pasobra esei e koi ta den dje. Ke men algu ku mi ke konsehá tin mas kos ei, algu ku mi ke konsehá parehanan, No trata na cambia e persona, trata na adapta te caminda abo por, anto wak poco poco e cos ca ta integra anto bosan ta custuma un caminda cu otro. Danki, mi kier a yama e personanan aki hopi danki, pasobra hopi bia nos ta bin para dilanti bisa si kiko ta pasa, kiko ta pasa, pero awor aki nos a tende experiencia di cada persona con e ta en realidad ora bo ta biba den cas cu otro. E ora ei, asina ki nos ta mira rumannan ku na momentu ku dos persona diferente bini huntu, semper bai lo por tin desakuerdonan. Sinembargo, esaki no ta nifiká ku e desakuerdonan no por wòrdu resolví. Anto si nos tin Dios den nos bida, e ta bai muchu mas fásil. E ora nos ta bai den Tips pa Matrimonio ku mi mama, lié lié, anto nos ta hasi orashon despues. Pasobra nos tin ku bai pa e parti ku ami ta haña mas great. E tepnan ku nos tin awenochi ta tepnan di Hermana White. E ta duna nos sinku tep. E promé ta bisa, Mantené Jesucristo tòp den boso relashon. Mantené Jesucristo tòp den boso relashon. Religion ta nesesario den kada hogar. Solamente esaki ta prevení ku nos lo ta tin bidanan di amargura. E di dos ta, mantené unidat den boso relashon. Felisidat i prosperidat den bida kasá ta dependé di e unidat di e dos di e pareha. E di tres, no duda di e fotonan ku boso a hasi dia boso a kasa. Tin bia bo ta pensa, tin bia ora difikultat bin, deskurashamentu bin, bo ta pensa, Lo mi a hasi un kos robes, mi mester a kasa ku e hende aki. Pero ta bisa, no duda nunka di e votonan ku bosnan a hasi. E siguiente a bisa, Sirbi otro. Pone bo kasá promé ku bo mes. Anto lo bo ripará ku bosan tur dos lo ta si kada hende pone e otro promé, boso tur dos lo ta felis. E último ta bisa, Ta kuidadoso kiko bo ta bisa. No laga bida kasá bira infelis. Tin bia nos ta papia kos ku despues lo duel nos hopi. P'esei ta kuidadoso kiko bo ta bisa, ki ora bo ta bis'é i kon bo ta bis'é. Señor bendishoná nos. E ora, na momentonan aki nos ta bai den parti orashon pa e personanan ku ta kasá. Anto mi tabata ke pa e parehanan kasá nan resa huntu, kada un un pa otro. Des e parehanan ku ta kasá, nan ta bai resa huntu kada un. Esun ta e muhé ta resa pa e hòmber, e hòmber ta resa pa e muhé. E parehanan ku ta den relashon tambe ta bai resa huntu pa Dios guia nan den nan relashon ku nan tin i pa Dios habri nan bista pa nan hasi e mihó eskoho. Des esei ta pa esnan ku ta frei otro, nan noviazgo. Anto e solteronan ta resa pa e parehanan kasá tambe. Dus dos dos òf tres tres e solteronan. Nos ta resa pa e parehanan kasá. Anto si bo t'ei, laga nos bisa bo ta presente pero bo kasá no t'ei, bo ta buska un otro persona ku su kasá tampoko no t'ei, anto bosan ta resa huntu. Bon, pa bosan matrimonio. E ta bon? Nos a komprondé tòg? E ora ei Sharella ta ei? Sí, anto Sharella ta resa na final. Sí. Bon, dus e ora ei e parehanan kasá ta resa huntu, no kòrtiku rumannan, kòrda ki Ellen White ta bisa, den públiko un pa dos minüt. Ta resa hopi largu. Dus e parehanan kasá ta riba i resa huntu un pa otro. Esnan ku ta soltero ta forma grupo, resa pa e hendenan ku ta kasá tambe huntu ku e muchanan. Si bo ta kasá, anto bo kasá no t'ei, bo ta buska un otro persona ku su kasá tampoko no t'ei, anto bosan ta resa huntu e ora ei pa matrimonio, kada un su matrimonio, esun ta resa pa e otro su matrimonio asina. Anto na e esnan ku ta frei otro ta resa pa pa Dios guia nan pa nan a tuma e desishon korekto. Bon, so ta resa pa bosan relashon e ori. Bon, anto Sharella ta resa na final. Nos bon Dios, nos Tata ku ta biba den alturanan di shelu, awe nochi, Señor, nos ta bo dilanti pa un momento hopi spesial. E momentunan aki nos ta pone, Señor, tur nos parehanan kasá bo dilanti i tambe, Señor, nos ta pone tur e personanan ku ta namorá di otro. O Dios di amor, bo konosé e diferensia, Señor, entre e parehanan aki. Nos ta pidi bo, o Señor, pa abo, o Dios, por hasi e diferensia den e parehanan kasá i tambe, Señor, den esnan namorá. Tata di amor, kaminda no tin felisidat, nos ta pidi bo komo doño di felisidat, pa por ta meimei di e famia, o Dios. Tata di amor uni Señor kada unu asina Señor ku nan por persevera te na fin ora bo regreso. O Dios di amor kaminda Señor tin insulta mi ta pidi bo frena e lenganan asina Señor ku nan por wòrdu kurá ku nan por wòrdu saná i kuminsá bendishoná otronan ku palabranan ku ta edifiká e bida matrimonial i e bida noviasgo. Tata, sin Bo ta imposibel pa nos hasi esaki. Ta p'esei, Señor, kada bia ku nos faya den esakinan, laga nos repentí, bin Bo dilanti i pidi Bo fortalesa i pidi Bo pordon i pidi Bo yudansa asina, Señor, ku nos por progresá den e bida matrimonial i tambe e bida noviasgo, Señor. Tata mi ta menshoná e bida noviasgo pasobra despues di un amistat e ta bira un noviasgo, di djenanan bo ta prepará pa drenta e bida matrimonial i no ta kon ku tata drenta den e bida ei pasobra tin diferente karakter, diferente edukashon, anto esun ku lo por yuda den e kaso aki Señor ta abo Dios Todopoderoso. Ta p'esei nos ta pone henter e famia, henter e e noviasgonan i tambe e solteronan Señor bo dilanti Señor. Pasobra abo ta digno di por resolvé kada situashon den nos bida. Bo Palabra ta bisa e famia ta e sentro di e plan di Dios pa e felisidat i e progreso di nan i nan yunan. Tur esaki nos ta pone bo dilanti awe nochi. I spera Señor ku bo a duna un kontesta kaba i aliviá kada Señor matrimonio ku tin problema nes momentunan aki. Laga nos kada unu, tantu hòmber komo muhé, rekonosé ku nos a faya i nos ta faltando rèspèt un pa otro i ku nos lo bin bo dilanti i bisa bo, Sòri Señor, yuda nos pa nos ta e mihó ehèmpelnan den e komunidat aki. Nos ta pidi bo keda huntu ku nos, pasobra abo so por hasiel den kada un di nos hogar, den ada un di nos kurason individualmente. Tur esakinan nos ta gradisí bo kon bo ta bèsié. Pa medio di bo poder divino, nos ta pidi bo den e nòmber sagrado di bo Yu Cristo Hesus. Amèn. Danki Sharella. E ora ei nos ta bai pa nos ultimo parti. Tur hende a trese algu chikitu manera nos a pidi den anunsio? No? Ken no a bin ku algu? Ok, no ta nada, mi a trese extra si. No problem. No mester ansha. Dikon e parti aki ami ta gust'é mas tantu? Pasobra mi gusta ekspresá amor. Mi stima stima. Anto no ta importá mi ku mi tin hende òf mi no tin hende, mi stima stima. Gewoon esei ta parti di mi. E ora ei, manera tur hende a konta nan eksperensia, ami ta konta esun parti di dia dieskuater febrüari, anto Job ta trese esun di ami di soltera, Job ta trese esun di pareha kasá. Ami ta un hende Ku mi gusta dia dieskuater di febrüari masha tantu mis, pasobra e ta pone énfasis pa hasi algu èkstra. Bo ta stima e hende, pero bo ta hasi algu èkstra. E aña aki ta ta promé aña den mi bida ku m'a lubidá riba dia dieskuater. Dikon? Pasobra m'a lanta malu. M'a lanta malu, anto ku a brua tur mi mente. Ora ku mi amiga mi bisa mi felis dia di San Valentino, mi di, Ata! Jammer rom, pero despues mi a get tur excited atrobe, pero anyways, mi gusta masha. Anto kiko mi tabata hasi? Antes, mi ta konta bien ariba, antes ora nos tabata bai dus na Peter Stuyvesant, semper nan tabata bende, esaki ta pa e muchanan di skol. Bo tin un rosa, bo por kumpra un rosa, nan ta bai hib'é den e klas, bo ta skibi bo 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 kos ku bo ke, Anto bo ta skibi hende su nomber, bo ta paga bo kos, nan ta bai hib'é den e klas pa e hende. Nos ta ta hasi kos ei no ku amiga, ku amigu, no ta importá ku bo tin hende, nos ta hasié gewoon, ta leuk, ta dushi. Mi ta kòrda tambe nos ta ta bai kamper, na kamper nos ta traha koi lechi, mi ta kòrda e ai ke anto ami tin yen amigu, stimá. Nos a bai kamper, mi amigunan a bai kamper otro kaminda, rabiá mi ta ku nan, pero nos ta traha koi lechi na kamper. Ma kue koi lechi pone asina ki dia ma topa nan, pusha nan ku koi lechi pasobra ami no por yuda, asina mi ta. Ora ku mi tabata na Jamaica, mi tabata tin e muchanan ku mi mester, dus kaminda mi tabata biba tabata riba campus, anto mi tabata resident advisor, ta nifiká ku mi tin henter un piso ku mi tin ku sòru pa e muchanan. Ora dia djeskuater ta bay kanto aya nan no ta manera na Kòrsou di amor i amistat. Nan ta ègt si bo tin pareha eseinan so ta hasi kos masha laf mes. Awèl mas sinta tra mi kurasonnan ano e anochi promé mi ta duna mi ta pasa na kada kamber duna nan mi ta skibi mi quote ku kosnan ei anto abou mi ta skibi mi a skibi òr ei mi ta kòrda ku mi a skibi mi nòmber anto mi ta duna nan anto muchanan ta keda kontentu. Ta tin un bia tambe na Kòrsou aki nan mes, ma bai traha koi lechi, pero koi lechi no a sali bon, e mas no sali bon, anto mi no ta kere bent'é afó. Anto mi ta kòrda mi a bai serka Jacqueline, mi a pidi Jacqueline tin e mashin, anto mi a pidi Jacqueline yuda mi, nos a saka forma asina aki, gewoon mi ta kòrda mi mester a bai Kranshi pa mi a bai saka rei, no reibewijs, sedula. Riba kaminda e señora ku ta bende korant, fel, ma kue kue lechi, Felis dia di amor i amistat. Bai kranshi e shon ku ta yuda mi, Felis dia di amor i amistat. Anto bo ta mira e dulsura ku e hendenan tin, e smile ku nan tin riba nan kara, kon felis nan ta keda ku un hende ta kòrda riba nan òf djis duna nan algu. Rumannan, nos no por ta atventistanan di shete dia, nos no por ta kristiannan, anto nos no tin amor. E kos ei ta kasi imposibel. Pero anyway, señor, esei ta e manera ku ami ta ekspresá mi amor henter ora, ku ta dia dieskuater òf no, pero dia dieskuater mi gusta hasi èkstra, òf mi ta kòrda un bia, mi a bisa mi mama nan ban, dos aña pasá mi ta kere, nos a bai kome pizza, pasobra nan tin e pizza di kurason, mi a kumpra mi paña, pasobra ta tin riba dje Promé Korintio diestres, mi a kumpra e t-shirt, mi a bisti e dia, mi a saka mi potrèt. Ma post mi potrèt nos a bai kome pizza di kurason na pizza e doesn't matter si tin un dia ku nos por ekspresá amor si mundu ta selebr'é dikon nos tambe no ta hasiel dikon nos no ta hasi esaki un propósito pa nos por hala otronan mas serka di Señor tambe pa nan por mira di e manera ei ku Dios tambe ta amor hende mester mira e amor den nos. Anto si tin e mundu ta selebrá un tal dia, dikon nos no ta usa e tal dia ei pa hala otronan na Kristu tambe òf hasi un otro felis riba e dia aki? Bon, des esei ta parti soltera kon bo por hasi algu riba dia dieskuater, anto nos ta bisa Yòpo bin pa konta nos pa e parehanan kasá. Ok. Um, bon nochi. Nos ta e dia 14, nos ta selebrá semper. Ami ku mi kasá semper nos ta sòrg pa nos ta bai kome un kaminda. Anto e mi ta hink'é den mi budget. Hink'é den mi budget pa ora e dia yega ku nos por bai kome. Anto e si nos no ta bai kome pasobra dor ku tin misa awe, anto m'a buta 200 florin pa nos bai kome. Fe trempan, fe fin di yanüari. Anto mi mester a bai keur outo, anto e 200 florin mi mester a kumpra tai outo. Asina ta ku di tur manera e komementu djawe a para. Pero e detaye no ta keda sin binsi. Nos ta plania dia 24, nos ta sigui selebrá. E dia ta spesial, nos por selebr'é riba e dia aki ta masha dushi, nos ta bisti mesun kos, mi kasá ta prepará e pañanan, nos ta bai kome, e detayes, e regalo tambe. E no haña e regalo awe, el haña e regalo for di siman pasá, dos siman pasá mi a bin ku e regalo p'e, mi di kuné ata bo regalo di Dia di Amor aki. Anto e regalo ta, no, bo sa puntr'é. Bo sa mes puntr'é. Pero e detaye, loke mi ta hasi, loke nos ta hasi, e Dia di Amor, e ta asina mester hasié entre pareha. Semper bo tin ki duna atencion na e fechanan special. Tin bia, anto hopi bia nos a bisa mi ta bai yama e nomber, tin bia bo bai den detaye San Valentin, ok, nos yama e un dia di amor y amistad. Kla, asina bo no tin problema ku nada, si, amor y amistad, poko dia un hende di ku mi, no, pero ta tur dia ta dia amor, mi di ku ne, pero tur dia bo ta bisti na kora? Tur dia bo ta bai kome ku bo kasá? No, tin un dia special. Hasié spesial pasobra e dia t'ei. Asina nos ta pasa e dia di amor i amistat i hopi bia manera den e aña ki e kos nos a sosodé riba e dia ta tin e regalo, e regalo a bin promé, e komementu ta bin despues. Ora mi a e 200 florin. Ok, dus esei anto e ora si nos tur tin nos nos tur tin tòg? Ken no tin? Un hende ta yuda mi? Un hende ta yuda mi parti pa esnan ku no tin e ori? Anto mi kier a buta aserka, no ta impor, no, e kos no mester bira sèn. Bo por skibi un karchi. Esnan ku no tin por rinsa man. Bo por skibi un karchi, bo por yama hende danki. Si ta kuminda ku bo a kushiná, no tin sèn pa bai sali, drecha e tayó na un manera nèchi, bosan ta buta un bela i nan sinta kome na kas mes, ta kuantu kos? Ta djis algu èkstra, nada no ta pasa. Bon, anto e ora ei nos ta bai hasi asina aki. Esnan ku nan pareha kasá tei ta interkambiá ku otro. Bon, nan regalito. Esnan ku ta soltera ta buska un otro soltera pa hasi esei pasobra bo no mester tin hende pa bo duna ñuene niun kariño. Koe kuenti mi no tin frei, mi no hasi nada, ta laf, mi ta sinti wak tur hende pos koe ta koe loko. Buska un otro hende, un amigu, un amigu, amiga, un hende, un otro persona ku ta soltera, bo ta interkambiá bo regalito ku bo tin. E muchanan tambe por hasi onderling, anto e parehanan ku ta frei otro tambe ta interkambiá ku otro. Anto bo ta bisa felis dia di amor i amistat. Si bo ke bisa kos èkstra ta keda na bo si pasobra ami di nada. Pero felis dia di amor i amistat. Bon, sobrá kos bo mes ta pone serka. Dios e pareha kasánan ku otro, esnan soltera, laga mi bin. Danalis ke sentá, mi mete unda mi kos ta. Chilga bin. Danki. Kon bai? Kon nos ta sinti? Dushi, no? no a trese regalo? Tur hende haña algu? Tur hende mester haña? Mester, mester. Tur hende haña? Tur hende? Ken no haña? Tur hende haña kaba? Laga mi wak tur hende haña wak. Tur hende haña? Si? Tur hende, tur hende haña? Ken no a haña? Muchanan tambe haña? Tur hende, tur hende, e muchanan boso a haña? Boso a haña regalo? No? Bin, bin. Danki. Tur mucha haña, tur hende haña? Sí, toch? Awel, bon rumannan. Rumannan kon a bai? Kon nos a sinti? Dushi no? Abliu? Falta un tiki mas? Ah, masha dushi mes. Mi ta mi rumana Laira? No? Ok. E ora ei, rumannan, nos ta mira kon dushi nos ta sinti ora ku nos duna. Eigenlijk no ta haña ta e kos, ta e echo ku bo ta duna un hende algu. Bo ta sinti bo bon? Laga nos hasi esaki mas tantu ku ta posibel, sea ku bo ta soltero òf nò, kasá òf nò. Laga nos hasi esaki mas tantu ku ta posibel pasobra ta mas dushi pa duna ku risibí. Bon, e ora esaki tabata nos programa di awenochi. Danki pa bini. Nos ta bai kanta nos kantika tema pa nos sera. Yama Crystal danki pa e apoyo y e mensahenan y e programa bunita cu bo tabata tin. Dios bendiciona bo ricamente y duna bo hopi sabiduria y mas animo pa sigui encuresha nos iglesia y nos rumannan. Cuanto di nos ta yama Crystal danki pa awenochi? Y tambe mi kier a anima rumannan Pa djasabra awor nos stay, nos stay manera bolo. Pa awe nochi tambe e rumannan ku no a haña nan versíkulo, nan por tuma esaki na porta. I pa djasabra awor tambe bin ku bo kadena, bin ku bo armband pa bo sigui haña bo versíkulonan pa esaki por animá bo durante aña. Bon, nos ta yama danki i nos ta sigui ku nos praise team. Cada un cu nos por a lanta para, si nos ta bay canta e himno tema. Nos tur, nos hogar, nos hogar ta un refugio, un kaminda sigurá pa kurason. Nos hogar, un bon fundeshi, kaminda fuerte ta sostené esnan mas débil. Nos hogar, nos hogar, ta speransa, no tin espasio nunka pa arogansia. Nos hogar, nos hogar, shelu chikitu, un refleho di Señor, su hogar divino. Laga nos ban forma hogar, un hogar sin divishon, unda nos tur por ta unu, un den Kristu Oh, sí, ku meta. Pa nos biba Ku Jesucristo den nos hogar. Jesucristo den nos hogar. Nos hogar, nos hogar, lugá bunita, unda tin pordon i apoyo na abundansia. Nos hogar, núkleo sagrado, ku kalor, amor i pas i bon ehèmpel. Nos hogar, nos hogar, ku hopi afekto, unda amor ta dominá den tur aspekto. Nos hogar, nos hogar, aunke no perfekto, den nòmber di Señor, lo ta kompleto. Laga nos ban forma, laga nos ban forma hogar, un hogar sin divishon, unda nos tur por ta unu, un den Kristu Hesus. Ku meta, i ku Jesucristo den hogar. Sta ban kanta mi ruman. Laga nos ban forma hogar. Laga nos ban forma hogar. Un hogar sin divishon. Unda nos tur por ta unu, un den Mi ruman, e meta pa nos biba semper, semper uní. Ku Jesucristo, Ku Jesucristo den nos hogar. Oh sí, ku Jesucristo, Ku Jesucristo den nos hogar. Nos ta resa, Señor, nos ta gradisí pa un dia mas. Danki pa e programa, Señor, laga ku nos por komprondé e parti di soltero, parehanan di noviazgo i tambe parehanan kasá tambe, Señor. Nos diferensianan i tambe ku nos mester ekspresá amor kada momento ku nos haña. Señor, guia nos riba kaminda pa kas, laga ku nos por yega san i salvo, ta mi orashon den nòmber di Kristu Hesus. Amèn.